Anyang laki din! Ay, anay! Ay, una yun. Nagsakit to'y sakak analigaws. Ay, lumlumtagan rumay. Ay na, unak tumot ngamin kan ka nga ilotak. Tapno maimbagan ngam. Di mo kayat. Kumaron tupay. Adakit din asya nakamakapag na. Maminsan lang nga ilotak dayta, maimbaganan. Nanang, tatang. Umaya man pala makipangal daw dito balayaw. Awan na luto ije balay. Napan nakimiting ni bakit ko jay eskwelaan ni Maray. Ay, anay. Ne, agan anay kayo mo, nanang. Ay, naanak ka. Limtag nga rodan da ito sakak. Tanaligusak ijay banyo itay. Ne. Limtag mangagpay sunday ta sa kayaw. Kunak nga ilotak ngam, di na kayat. Ay, jak nakaluta o pride anak ka. Jak makatakdar. Ada kilaban. Isunti ka nam. Agsida ka iti asukar. Wala na, tatang. Mala, ina manganay, tagsubliak mo't lang ije bangkag. Nalawa pa'y ngamin timulaak. Ay, na ikaw. Nagadupay tilalabaak. Jak pa'y nakakaraig ijay parangan. Kasano ama kapag trabaho ak ngay nukastawi. Ilutan ka kunak mat. Sika no kayat mo nga ano santi sakit ti sakam. Ay, kabailam. Padasin ta Mabitlag, tay nakalaan. Yasining lagko alana. Ay, mayat mo. Gaya masida rin dyan sukar. Ay, pride anak ka. Nalpaskan anangan. Agluto akaw iti pangal daw. Nay, makapag nakamit na nanang. Nalaing mo gayam nga gilot ni tatang mau. Na minsan na lang inilot na ito siya ka. Mayatan. Kinaam. Saanin ang nasakay. Ni, maya mga agpaysaw. May pagnayon. Ay, pailot ak mamag ni tatang. Nasaki mo na ito'y sikit ka. Ay na, nabang-aran da ito'y sikit kong inilot mo, tatang. Nagmayat tirik na. Ay na. Makmaktangan lang ti sikat mo. Katatrabahok siguro da ito yan, ije bangkag. Ay, awanan ti sakit na. Awanin, tatang. Ay na, naglaing ka nga gilot. Mala, ina ko ni ije bangkag. Awanin ti sakit na marikliknak, tatang. Ay nalakay. Narabyanak anagawid. Tadi magasak pa iji parmasi. Gimatang iti pain reliever. Para di tasikat mo, ako nang maagkarasakit. Saan kala ko man naging matang, makay. Awanin ti sakit na to'y sikit ko. Awanan? Kat no uray kala saan ang makabangon itay agsapa, gapo iti sakit na. Inilot ni tatang na minsan, nawan na dagos ti sakit na, bakit? Neh, naglaingan ni tatang no kasta. Uy na, inilot na pa sa ka ni nanang ana iligaws. Naimbagan mo't adagaws. Makapagnan ni nanang akaslawan na pasamak. Mapanak tumamot nga ro nagpailot kan kuana no kasta. Nasakit kat, daytoy bukot ko. Kunam nga men, nagsakit ti sakam. Kalpasan na iligaws. Isu nga umay kapadigwan iti si daom nga adobo. Karni ti manok, maray. Ay, mayatan to'y sakak maray. Kita, saanan alimtag. Amaw, no asino tinakaagas dito'y sakak. Ha? Asino maray? Doktor? Saan? Nilakay ko ni ngay rumay. Kaya't mo asawan. Mangagasan nilakay mo. Ay, katinagasan na nga ron to'y sakak. Oh, di mangagasan. Naimbagan ka mo't gaya man. Ay kat, yawid ko nga ron na iti padigok kumakan ka. Ay saus di mo pa'y lamot ibatay. Imbagla si daon may kinirumay. Wana, ayan na ngay nilakay mo. Aday di taltalon. Agaway tao may mangal daw. Mabalin ka day, nga ilotan nakmak. Anyaya ti marikrik nam. Jak nga rod mabmabsog maharay. Kayat ko akaan. Angam jak mo't makaangas. Numayadok ti mangan. Ay kat mabladan ka amaray nukasta. Kabaalan na nga ta, nga agasan ti sakit ko. Ay kat kitaan ta mala, umunag ka. Taurayom nila kay kao. Maagasan na day ta sakit mo, maray.
asin tiriknak, pare. Naglagan to'y tiyan ko. Naagasak gayam ti sakit mo. Anya ka day ti sakit ko. Nagbayaga na parparigatan nak day to'y asakit ko. Ti sakit mo, ket. Kinarawat. Anya, sigurado ka ka day. Aday ta ti sakit ko. Wan! Narawat ka launay. Hangam sa nabali tay nilot ko matanday ta boksit mo. Naimbagan kan. Iswa sige lang. Mangan ka, mangan. Agyaman ak pare. Ay gayam. Manungay ti bayadakan ka. Hay, jakag pababayan. Ay ka, thank you manan. Ano kasta? Kay, nagpailot ka ni tatang? Saan? Kasanumot ngamin. Nagaduti tao iji balayda. Nagdinamag ngamin nandito lugar tayo amang ngagas ni tatang. Ay ke, mayat ano kas na, bakay? Ado ti nakapila iji unag ti balayda. Kan ado pa'y ti agurura iji ruwar. Mayat apagkwartaan ah. Anya pagkwartaan mo ta sasawam mo. Ay nagkapo yung magtapanunot mo na ya, bakay? Kadaad damapan agpailot kinkwana. Agsingir, tamang ngagas kit nga raw. Ay ta, tikat ko asawain. O anya, tatang. Mayat mo't lang, yung singasing ko king ka. Kasla mayat ah. Ay, saan akas lamayat? Talaga nga agkaramayat, tatang. Angam. Manungay ti singirek. Anya ti pansarsaritaan yung nga agama dito'y salas. Ibagbagak ka ni tatang. Atang ay nagdinamagay, nagagagas, nasaysaya at nagsingir. Kadagiti umay agpaagas kinkwana. Sika kano ti agsingir, bakit? Teramidam nanang, sakbay da ngumunag, singiramidan. Bumaknang tayo adago sa nanang. Ay, papanab di Layla. Di taman ili, nana. Gumatangak manen iti agas to'y ulok sakit. Apay, saan mo pa'y anadamag di mangagas dito'y lugar tayo? At da mangagas dito'y lugar tayo? Nila kay Rume. Asino day jay anak ngay? Jay taga-abagatan akalbaw. Jay tatang ni Fred. Wad, mapankakan kwa na. Takabailan na nga agasan day ta sakit mo. Migraine, kabailan na nga agasan. Padasam ngamin Siyak tupay, nabayagan jay sakit ko. Ngam na agasan na. Anya day ta sakit mo na nga inagasan na. Kuna nila kay Rume, kinarawat ka na ti sakit ko. At dagayam kasta sakit itan. Bakit? Apay ngay aday to'y matlati na kuliktam abayad dagiti nagpagas. Nay, apay, kurang ang pailang deta sa nga pulo aribaw. Ay, kurang. Di mo sa matsiningir amin. Ay, sus, singiram na ganyay awan to paigatan day ti bagas da. May pamuspusan da dayta. No, kaya't da maimbagan. Di ka lamasan kadagiti padam amarigrigat. Anya apadam amarigrigat. Mabiitan. Anya ti mabiitan. Mabiitan nga agbalinta a milyonaryo. Iso nga rod nga agsingir ka kadagiti o may agpagas. Sigurado mat amaagasan da. Iso singiram ida iti sagsasa nga ribo. Anya? Nay, apay anak kasukat ka ba kay? Sa dino ti papanam? Ay, nalipata ka na imbagagan ka. Mapanak ka no dyain na tatang itakat. Siyak ka no ti agsingir kalagi ti agpaagas kini tatang. Taninanang, mapanag shopping. Shopping, ang tiawag na ita? Saan na mapan makipalingkay? Shopping, kuna namat. Adun sa ti kwartada kini tatang Kun kay, tamayat apagbirokan, dahil ta panagagagas ni tatang, bakit? Mala, innakon. Taninas kan kano amasapak amapan.
Una, namasapsapa lagi ti mapanagpagas. Bakit? O apay, aday bilin mo? Medyo agkupit-kupit kami ta. Anya, suruan nakit din iti dakas. Ay kituwin tapno damot pag-shopping ta. Kanya laki din na ya. Dagiti sumrak, agbayad pa dito ayan ko. Saan kayo basta sumrak no di kayo pa'y nakabayad? Ay, Elby, pastra ka man, dahil na kami ni skirt. Isuti umuna nga agasa. Nakaminis skirt. Adda ayamat. Siya, dayta. Ha? Sigamat gayam, Delilah. Tidakdakamatan ni tatang anak kami ni skirt. Ay na, nagsiksikamot na talaga. Kaslawan asawam. Nagparito ki ak ngamin. Tapno makaawi sa klata, iti ado pa'y a boyfriend. Anya? Boyfriend? Kumusta ngay mo't nila kayo mo ijay abroad? Kat, adala tamot ijay abroad. Bayam ijay. Tasyak, again enjoy ak dito Pilipinas. O anya, umunag akon. Anya ti paagas mo? To'y migraine ko. Migraine? Mano aya ti bayadam no migraine? Agure takitaak dito listaan. 1.5 ti bayadam, Delilah. Oh, ade bagbagan ni Tata Romy. Paunagam latan. Saan mo nasingiran? Libre? Gaputan na kami ni skirt, kan naka-spaghetti, libre na dagos. Bayag nga agasan ng dyan na may green na babae. Ang tawag, sapay nagbayad kami, itinakangingina. Saan kayo ang makaungot akasta? Maagasan kayo amin. Mabit lang. Tatuk-tukok jay silid ang pag-agasan ni tatang. No, apay mo't ngamin ta nagbayag nga agasan ni tatang ni Delilah. Kat migraine laang mat, ti sakit na. Ay na, naglain nga talagang agagas. Awanin ti sakit ko. Inilit na lang, awanin ti balik nakasakit ulo. Sa balin samot, tanti mapaspasamak di taunag. Katawa mo't akatawa ni Delilah. Ay garampang at talaga dayjay a babae. Apay ngay rumay. Tabaliwam mo tanda talistaan ti babayadan dagiti umay agpaagas kan ka. Ipangina tamat Anya, ipanginam manan. Linawas lakit dahin nga ipangpanginam ti singirma. Ay, nguminginan dagiti gagatangan. Dahil tukat pa nagagas kon. Adapay nga ta umay agpaagas. Nukas tamat nga ipanginamaon. Maduti kaya't na maimbagan. Ha? Ay, Delilah! Naimbaga bigat mo. Kastaman kan ka, Romy. Nayanda pa nagis-isam mo ang nakakita kin ni Delilah lumabas dito'y balay, rumay. Napintas nga ron. Naka-shorts lang. Kasta una yan, tidakkel dagita mulagat mo. Ay, sana tila madmadlaw mo. Kan apay arumila ang tiawag na kan ka. Kat naglakay ka una yan. Nadlaw mo man daytan. Palakayan nagmadlaw unay. Ay di nakman disturbon iter aramida kaham. Anya nga det ay sursurat mo apres. Ay, di mo kikitain. Ingkagluton. Nabladan. Nagnginan nga iti bayadan ti umay agpaagas iti nabladan. 5,000. Kapay dito'y kantina, nana. Papanam aya, Delilah. Mapanak man nagpaagas kini Tata Romy. Apay, saan pa'y anaagasan ti migraine mo? Naagasanan, nga madapay sa bali asakit ko akayat ko nga ipaagas kan ko, ana. Di ka mala maag-agasanan.
Nakamano ka asublin iti balayda. Ngam saan ka pa ilang anaagasan? Dagiti siksya babae dito sangwanan. Agtugaw kay ditoy. Isoda ti maagasan adagos. Dito yung sangwanan nga ang tugaw. Rumay, umay ka dito ikunak. Ay, anday. Apay nga lapigos ka. Napay pinagtugaw mo dagiti siksi dita sangwanan. Kundi mo pa'y kaya't ida apagbayadan. Ay, di nakpakibiyangan ta diskartik daytoy. Anya diskartay. Diskartik nga agas si Kamot. Ahay, tay kasiksyan tiyo mo na. Siyak dayta! Nagmayat kagbali na mga gas. Ado ti kwartam. Ado pa'y ti chicks nga masidagkan ka. Ka, Rumay. Ha? Apay nga umisam-isam ka dita. Ay, awan. Ting ka maturugan. Binilang ko la ti kwarta. Maturong ka mo dun ah. Inton bigat. Masapa ka amaring. Ado manan ti umay agpagas. Di mo lip-lipatan dagiti napipintas kan siksi sangwanan Dagiti babakat kan lalakay jilikod. Ang mga numalipatam. Yak malipatan. Anya lakit din. Kan dagiti agat tabako. Kan nagatla na ti payod na. Iya'y pinakalikod. Yan niya lakit din na itang ugalim, Rumay. Ano naman agas? Dito nakapila ditoy. Ay, mabit lang. Tayo nakringan. Rumay. Agringkan. Dadong di agruuray kan kay Gerwar. Itam dagiti ramay ko kahiyaya. Tapay. Ay sus. Di mun samot mayon natin dagiti ramay apay ngay. Nasakit nga rod. Agoni pa'y no pilitak ngayon nat. Sa payamin na ramay ko nasakit. Ay nantapilitak ngaw natin. Ay, anay, di mo pilitan asa nasakit. Kasanaw dagiti katao nga gururay kan ka. Kasano ang makaagasak. Kastoy matiramay ko, nanay. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Anya Laki din! Oh, si Kamagayang bakla, nagkapam. Ay na, nagapong itinili Ada in-deliver ko nga item. Siyempre, pagpapintas. Kasta ka di? O, sige ngay. Anya ti orahan dito sa ngwanan ti mansion mo, Ay na. Padaanak man di order ko iti Lazada. Kasta? Ay na, sana all. May darating na order. Anya nga ti in-order mo, Ay kat anya pa'y kumare. Pagpapintas make-up kan foundation ti in-order ko. Kasta? Ay katwen, tapno ada pumintas ka. Siyempre o ana, dumagas ka pa'y, agkapita pa'y, kabayatan ti panagis-istoryata. Amok nga awan matlaang taramidam ijabalayo. Okay, sure. Ala, agkapeta man nga ro, agpakape ka man. Sigurado, no sumangpad yung orahin nga order mo, sigurado nga apalan na kamanan ni Badet. Naku nampay, kumare. Amo matan ni Badet. Amin makita na kanyak kat apalan na. Ha? Pudno ti bagbaga, kumare. Saan namat kiti nga ibagbaga? Ngam amok. Ngamin, tunggal lumabas ang igibalayda. Up and down ti panagkita na kanyak. Iso nga amok nga umapapal iti amin ang makikita na. Nangro na iti kawas ko. Ay na, saan nga min ang makagatgatang ni Badet iti orayan niya nga usar na? Uray kitaan bagiti kawus na. Butaw. Katwan, kasjay ti mako na apor. May na, makapaalak pa'y ajay chinelas na. Ha?
Butaw matla ang akas iti kawas na. Ay, piman mo, tasaan ang makagatang. Ay na, kasano ang makagatang ket poor nga rod. Si Kamat. Ala, irwan mong titinapay nga ikapeta. Mabisina kon. Okay. Ay na, nagpintasak mo tan iti da iti a foundation nga inya-apply ko iti rupa. Ay na, kas namatan lang at ipang Miss Universe da iti lang at. Oy. Kita'y kapayla dito sa ngwanan ti Sarming, Miling. Wan lakay, kita man ti lang at nagpinta sa kanya. Wan ko na matan Noan na liditan tur order iti online. Di mo pala igatang iti sidaan. O di na irano tayo amin. Anya ka matan lakay. Maminsanak lang aruden nga agpapintas, di mo pa'y ibagaan na pintasa. Ay nabakbakitan kan. Yung ka man naglutaw. Awan pa'y naluto ang makan. Kaya takit agpapapintas der aramidan. Imbag kumaano adapag nam. Awan ba? Anya? Ay, sumuro manantikin naman nagbibisin mo ako na kon. Amaw si ka bakla. Kasano ko mga mo, ket diyo pa imbagbaga, no anyat ibagayo. Apag isaw, alumabasak ijay balay damiling idi kalman. Agasam, tanibadet mat ti topi kuyaw. Ketun met, iso ti pagsasaritaan mi di limabas kayo. Jak ilibak, ang ampud no mat imbagbagami saan ka di? Anya, ay saus, naguyaw kayo matan, apay akasta kayaw. Ay na, saan ang naragsak ti biyag no awan ti tao nga uyawan? Maawatan nyo, gets nyo? Anya. Aniya, kasta tinangag mo ang nagsaritaan damiling kan bakla. Wan maray, ay na, nakauyaw da. Nang runa day di amiling, kunamitla no adday tangtangsit na. Angam sa bagay, kasi itinangag ko ang nagsaritaan da. Naimbag ka no ni Mileng, gaputa maka-order iti pagpapintas na iti Lazada. Ngam ni badit ka now, pasig ka no abot tao dagiti kawas kan chinilas na. Aniya? Wun maray, ay, sa anak nga agar aramid iti istorya, pudno anangag kuday ta. O, naimatan dagijay nga agayam. Ay na, no syakla amay sa, naimbag pa'y ni Badet. Uray saan ang makagatgatang iti pagpapintas na, at least, nadalos akitaan dagiti anak na. Ha? Ngam dayjay amiling, amo na ti agpapintas, makagatang iti kaus na. Ngam no kita amot dagiti anak na, ay na, Diyos miyaw garapaw, saan kumot idanga uyawan, ngam nagdudungrit da, jay kaus da, butaw, kun makitkita ti abaga da, kaputa lawlaw dagiti kaus da. Ay na, pudno day ta imbaga maray. Kunak no siyak lang ti makadkadlaw iti day ta. Uray si kamat gayam. Anya, kasta tinangag mo, nana? Wan, badayt balasang ka. Pudnaw ti bagbaga. O, naimatan ni Miling, an-anwag nga taaya, taapay nga ikumkumparanak iti bagina. Wan nga rod ang mala, bayamaw ni, tinapatag, amom iti bagim, anaasikaso kakadagiti anak mo. Saan akaskan kwa na, abagi na laeng, ti pampanunutan na. Sa bagay matkit di alangan kit di mat, nga agpapapintasak, idinto tadyak maasikaso dagiti ubing ko, di oray awan. Day ti kasayaatan anapanunot mo. Ngamen, awan serbi ti pintas tinanang, no ti anak kat mabaybayan. Ay na, kumarik ka na pintas, dakustan. Anyat kayat masawan. Di na minsan nga sarsarita ta iji unag ti balayo. Di ta napupuotan alimabas ni bakit Ophelia at chismusa. Nangeg na tinagsaritaan ta kaya. Anya? Well, sa bagay, pudno man dagiti nagsaritaan ta. Tinakes no sana pudno. Ay na, adula amin nga amuday di abakat mo. Inton kon durabak lang arod. Ay, matutupam nga rod bakit mare?
Jakmat kat bastos no bilang laeng. Ay naawan ti bastos-bastos no siya. No saan ko machismosa? Saan ko atutupan? Ngam napaklan mat achismosa. Anya? Iso nga awan kabutan ko. Bakit man wano lakay? Tutupak? Ha? Nakakasira sila ng beauty. Marana aktuladay jay abakat kitaan na. Hoy, Miling. Anya di madamdamag ko nga uyawam ka nun, di ba, det? Ah? Apay? Anya ko matiparikot mumot na may sa? Nubilang laang tapudno day tanadamag mo? Naa. Pudno matibagpagak. Kita ama. Paliiwam ni Badet no lumabas dito'y balay. Butaw dagiti kawas na. Kastamatan ti chinelas na. Naa. Iso ama sigurado nga agraman underwear na. Butaw. Oy! Saan ka man nakasta? Agyaman ka no makagatang ka iti kabus mo. Chinelas, underwear. Sana nasken nga aguyaw ka. Saan ko mat nguy-uyawan na niya? Ibagbagak lang ang tipod no. Oh, kita anak. Nagpinta sa kanya. Wan ko na matanan. Napintas nga ibagbagam abakbakatan. Amangan no si ka lang ti makakitkita iti day tapintas mo nga ibagbagam. Oh, si kamat gahim ti masabat ko. Bakla akapipintasan iti kabaliktaran. Anya? Oh, apay asaan kayong agkadwa kinimiling a best friend mo? Akapadpadam iti ugali. Ha? Ay kwa. Ama. Di ka man agindidi nga awan amuna. Ay na, di manon kanyak ti imbagbagayo kinimiling maipapan kanyak. Ha? Nasing putak iti panagkunak. Ngamno ada tao nga bibiyangan nak, nga uray jakmot pa kibibiyangan. Dayta ti pagpungtutak. Apay sika, anya ti itang-tangsit mo ha? Dayta kinabaklam. Wano, dayta kinaado ti nagbitin di talapayag mo. Wano, dayta kinapuskol ti foundation dayta rupam. Akasla kapuskol na mutlaang. Ay na, pasensya ka kuman Di mimi gagara. Anya asaan? Hoy, sa anak amaag anya. Pudno sa anak ang makagatgatang iti baro akawas ko. Kan pagpapintas ko. Ngam sa anak amaag. Ay kwa. Di kayo mat-an-anwa na. Ngam no apay ama nakibiyang kayo iti biyag, iti akin biyag. Day tabukod yu abiyag ti pakibyangan nyo. No ti panagkunam kat napintas ka, si kaabakla, nagbidot ka. Dito'y rabaw ti daga, si kasiguron ti kalaadan abakla niya. Iti lang akan ugali, naawatam. Ha? Ay naamong kumari, nagsabat kami kani Badit idikalman. Kasta unay ti pungtot na sika. Ha? Tapay ka no? Ay, kat di manon kan kwa na nagsaritaan ta nangag ni Nana Ofelia. Kasta? Ha? Dayjay lang ti pagpupungtutan na? O, tawanan ba in a babae? Mare, ala panagkunak. Saan mo akabailan ni Badet? Ngamin, high blood sika. Anya panagkunam kanyak takrot? Ay na, anya kumangay ti kabutan ko kankwana no bilang laang. Mabalin no tilanga na akasla al-alya. Ngamin, di na amo nga urnusan ti bagbagina. Anya? Huston? Inton kuan, adamanan makangeg, narigaten. Ay, awan bibiyang ko nga uray adda makangag. Ngamin, iso ti pudno, kasla al-alya ni Badet. Anya? Ala, aging tuturod ka. Inton kuan, si kakit lang arod, titong paen da Badet. Ha? Apay ko maatong paen nak ngay. Padasan na, no siyak ti mangtong pakankwana. Masigurado, uray laag sakit iti makabulan. Saan asyak ti karkaritan da babae? Apay ngamin asikapay lang tinatangsit kat si kalang arodon tinakabasol. Anya ko matibasol ko kankwana. Kat pudno ti bagbagak. Di na amo nga urnusen ti bagbagina. Pasig abot taw amin nga usar na. Ha? Saan akas kanya-kanya? Anya? Saan akas kanya? Nagpinta sa kanya, laka. Ay, sumardeng ka man si ka. Ulit-ulitom day tangay bagbagam. Imbagak lang arodon nga agbibisin ka. Anya? Ha? Ti awanan bain? Iso akas taunay apo
bungtot ko kan ka. Ngamin, manakibiyang ka unay. Ha? Itangad daak di sangwanam. Alaman, tung paenak man akas iti kanayon nga ibagbagam kadagiti tattao? Ha? Amin ang makitkitam kanyak. Dillawam. Ngamday ta mismo abagim. Di mo madilaw. Ha! Tapno ang mumiling. Uray kanayon nak ang makita abot tao ti kawas ko. At least, tanadalos akitaan nagiti anak ko. Si Kangay? Puwe, anya. Wan, amom nga agpapintas. Amom nga agkawas iti agkakapintas. Ngam kitaan man dagiti kawas ti anak mo. Uray la aglaylay-lay dagiti kawas da iti abaga da. Kitaon dagiti lang nga da. Dungrit da amin a dungrit. Sakat, si Kangay inada. Managdilaw kan managuyaw ka. Ha? Ay namiling, awan sirbiti kinapintas mo nung babaybay amot dagiti anak mo. Isu asyak, okay lang ang makita nakapaulit-ulit dagiti kawas ko. Basta nadalos dagiti anak ko, kan maasikasok ida iti husto. Oh, apay ang naguling magkamatan dito yung suli, Mare. Ha? Kunak man o ipakita makabaalam timang tungpa ka ni Badet. Oh, Mat! Ay na, naguunag dagit ang anges mo. Kasla kaunag matan ti panagayat ko iti boyfriend ko. Ay, pampanunutik lang amin dagiti na ibaga ni Badet kanya kay itay Mare. Ha? Amirisa, kasla husto dagiti na ibaga na. Anya? Pudno ti na ibaga ni Badet Mare. Nga awan serbiti kinapintas, numabaybay anti anak. Gapo iti arapaap ko apumintas iti kastaunay. Nalipatak dagiti anak ko. Jak ida maasikaso iti husto. Pintasak apintas. Ngam isoda, pasig adaan ti kawasda. Kan pudno ti kuna ni Badet. Nga aglaylay-lay ti bado da iti abaga da. Ay, sikaman gamin. Tunggal agorder ka iti Lazada. Pasig mat akawas mo. Wano saan, pagpapintas mo, di mo mat may gatangan, nagiti ubing mo. Italangan ang miris mo, bakit? Ha? Siguro, no saan pa'y ana ibaga ni Badet kan kadayta. Ay, talaga di mo pa'y amaw. Ura siya nga sawam. Kasta mo timadlaw ko kun ka. No agkawas ka, kurang langan kat use intro ti pamayam. Gapot ti kayat mo, kat kanayon abaraw. Dagiti nga anak mo, di mo pa idamay gatangan. Uray maminsan lako ma. Lakay. Ni Badet nga oyawam. Uray ulit-ulitan na dagiti kawas na. Angam na dalos akitaan. Pati dagiti anak na, nagdadalos da. Sana kasken ka. Mabaybay am dagiti anak mo, basta laki di agpapintas ka. Hindi ka agbibisin Anya? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki Din! Anya Laki Din! Kasta ka din, Ana. Wow, isungag sa ka nakaintun bikat ha? Dagasin ka diti balayaw. Ay na, nagganasan ngay nana. Kat, manungay ka no ti sweldo ni Kumari Bitang iti reels na. Ay na, nagsweldo ka no itinasurok a 50 mil sika. Kasta ka de? Ay, wow! Naglaing amin ni Kumari Bitang nga agaramid iti video nga ipos na iti reels na. Uwan nga raw, dayta ti may sa pagbilbilibak kan kuha na. Uwan nga rod nana, kan may sa, ado ngamin ti followers na. Iso nga adumot ti views na. Ala, dagasen nak nga rod dito'y nubigat nana. Mapanta makipangan iti lutuan ni Kumari Bitang. Mare, adaman sa ludsudak ka. Anya day ta, Mare. Pudno ka day, nagsweldo ni Mari Bitang iti pisbaw. Ha? Iti reels na, Kumare. Wan, pudno. Napan kami nga rod idi Sabado iti balayda. Kadwak ni Nana Dunang. Napan kami nakipangan iti inluto na. Anya? Di kay man lang nagayab mo? Ay na, Mare, kasanong ayabanda ka.
Ket napan kamot nakitang dan ijay ili. Saan ka de? Aywan gaya man niya. Padasak sakit di mo ti agrils, kumare. Ay katuan kumare. Awan mo't dakas na. Nasaya at ano kasta. Agrils kamot. Iti kasta. Adun tumot masweldom iti Facebook. Wan man nga agpaisaw. Anya ti amaw. Amang ano dakdakkel to ti maswildo. Ngam no ni kumari bitang. Anya? Kapula ang tanagswildo ni Mari Bitang iti reels na? Kunamot lano asino nakabaknangan diti barangay nagsusuan. Ha? Uwan lakay. Nagswildo lang? Kasla tangad mo tan ti kubra di tangad na. Nakachin up mo tan numasabat ka. Anya? Kitsigod mo takas ni Maribitang magna. Straight ti pannagnana. Ahaw, may sakamat. Kanunungan mo tayo siya babae? Aguray ka. No siyak tumot ti agrels. Dakdakkel to ati maswildok kunak tumot kan ka. Masigurado. Nga adun to pa iti followers ko. Ngam dayjay abitang. Bakit? Masigurado. Mas bilib kan to kanyak. Ngam iti dayjay abitang. Ne, si kamot gayam ti masabat ko, kumare. Nagkapam ngay. Ay na. Nagapuak man ni Karayan, kumare. Ne, bado mat dagit na imat mo. Wun. Napan ko man binidyo ti bagik iji Karayan, kumare. Isuman mo ti ipus ko iti Facebook reels ka. Anya? Wan, kumare. Isu nga pa man ang makasangputak iji balay may. Iditak mo't adagos dagiti video itay. Tapno isuman mo ti ipus ko. Talaga gayam nga ipapati mo ti agrils, kumare. Ay na, sana all. Sana all at talaga, kumare. Bakit? Itay ka pa'y nga ayaban amangan. Ngam busy ka mo dito cellphone mo. Wun. Busy ak. Ngam saan just dahito pagbisbisi ak lakay. Anya? Iditak na di video. Nga ipus ko iti Facebook ko. Apaw, na yan. Kaya't mo asawan, isaw, tinapan mo inaramid iji Karayan itay. Katuan, nagpintas nga ro dagiti videos ko. Kita amaw, kitaam. Nagpintas saan ka de? Iso ama sigurado nga ado ti mangbuya iti reels ko. Sigurado nga abutan ti million views. Anya? Si kamot gayam ti adda dito'y sirok ti mangga nagpigsa ti katawan na. Ay na. Ay, sige magaya manang mayan. Ay na makapailag na ito impose ni manang Rita iti Facebook. Apay, anya ti kunana aya. Ay na, may sapay la arils tinaipos na iti Facebook na. Ngamne? Imbaga na matan, adag iti kanumayat amang itad iti stars kan kuana. Ket mabalin kanong nga gisend. Anya? Makapailag ka talaga. Kung saan lang aday jay tinakakatkatawa. Katkatawa akti video nga in-post na. Taapay? Kita amot namin Madlaw asaan pa nagsagaysay. Basta insuot na latan ti dress na adaan. Isumot latan ti in-post na. Anya mata ni manang Rita? Ipadlaw na mat unay nga agbibisin. Ay, makapailag ni Rita. Apayan ako na yun ay tatatang. Nakita nga rin ti post na iti Facebook. Masapol na pa nakamatan nga agsenti stars dagiti mangbuya iti reels na. Ay nawan nga ron. Imbag kumamat na makaliwliwa jay reels na. Angam saan mat? Kasla pang horror mat. Anya? Kadwa matatang. Pudot imbagak. Pang horror jay video ngay naramid na. Nay, kunak man nun nakisarita ka, kininanapidang amapan ka makiporos iti mula daan natang ita. Bakit?
Wan, nakisarita ak ngam si madutak mutan. Anya, kitnapan mo kumain bagaking kwa na. Tapno nang kita iti sa balay. Amo na. Ay, unay kamutin bakit. Awan lang aro din makukwarta mon. Maramid mo pa ilang matiag sadot-sadot. Ay na, uray sa anak nga agtrabaho. Uray sa anak amapan makitang tangdan iti kapudutan. Adda kwartak nga uraya. Dakdakkel pa'y Ha? Ada dua at tao ang nagsentistar kanya. Gapo iti impos ko iti Facebook ko a Rails. Amok amanayunan to pa'y dayjay. Kayat mo asawin, mangnamna makalatan iti istar nga isindaking ka? Kayat mo asawin, saan ka nga agtrabaho? Katuan, numawidrok to amin dayjay. Dakkel mo't Apay, nibitang lang ay ati kabailan na ti agrils. If others can, why can't I? Anya laki din. Anya? Nay, si kamag gamit masabat ko kumaray. Nagapam ngay, narabyan kamay. Ay na, wan nga rod pare. Nagkapuak man ijay ayanda na napidang. Nagpuros kami iti mula daan natang. Saan kami kumaanarapyan no imay ni bakit mo? Nalpas pa'y mo't anak isarita nga umay. Ngamdi mo't imay. Uwin nga rod kumaray. Ay na, pasensya kayo na. Imbagak itay bigat, ang nakunana madut ka na. Ay na pare, madlaw ko ngamin kini kumare. Kat kasla madutin ang makitangdan. Idirinugyan na ti agpost iti reels na iti Facebook. Aywan maray, podnaw day tangay imbagam. Saan lang nga pan nakitangdan ti madutan na. Madut pa'y gidin nga mga rami iti trabaho na yaw nagtibalay. Ultimo pandangan, di na pa'y maipangananay iti karirilis na. Anya, ay una yan ni kumare. Saan kanulatan nga agtrabaho? Tanam na main na di sweldo na iti reels. Kan kastamot tayo nagiti star sinders na. Anya? Ay na, isugaya man dyan akong mapalpalabas ni Manang Rita. Gaputa sa anan ang makitang tangdan. Wan, dayta tinakunan nila kay na. Apwang, una yan. Talaga sinigurado namat nga adda masweldo na iti reels na niya. Ay, wan nga rod. Kasla saan nga agpampanunot ako na. Ay na, saan akasla? Talaga saan nga agpampanunot? Anya ka tamang namnamalatan iti reels? Iso asaan nga agtrabaho? Oh, nonsense. Anya ngay nga rod, no iso ti mindset na. No bagaan tayo, da tayo matidakas kan kwa na. Sigurado day ta, amu tayo matin ti ugali day jay. Di na kayat ti paisuro. No anya ti amuna, isulatan. Makita man o kwa? To see is to believe. Naimbag ka pa'y Rita. Adda ka lang dito'y pala yung agtugtugaw. Ay, wala tata. Sa anak nga mina na agtrab-trabaho. Ngamen, dakdakkel pa iti swilduak iti reels ko. Ngam ti papan ko pan nakitang dan. Anya? Uwan tata. Jakon kaya ti mapmapan iti kapudutan. Ngamen, jak kaya ti ngumisit. Dito yak laangan balay. O rayak laangan ti panagswildok iti reels. Ha? Iso ano siyak ti da kayaw. Ag-reels kayo langan. Dakdakkel pa ti kwarta amaalayaw. Ngam ti panagapan nyo iti taltalon iti inaldaw. Ay, nubilang man tapod do day tangay bagbagam. Ay, congrats ah. Ang no siya kamaysa. Nasaysaya at latangag trabaho ka. Di ka kumamangnamnama iti day tanga star iti reels. Unuan niya man day ta. Kasana no nagkibaltang ni Meta. Di awan maun Rita. Matay kanton anak nga. Kaputawan met kanam. Danga. Kat, kasano ngay kumare? Nag-boom ka din jay reels mo? Kat, kaano ka ngay mat nga agsweldo? Mabiitin mare. Di ka kadi madanagan. Adon ti star ko. Adon atin agsend kanya. Kasta ka de? Kita agman. Aday ta. Kitaam. Anya. Aguuyong kansa na talaga Rita. Ha? Apa anak ko ng maday ta?
Saan ang nagkurri day ta kinasirib mo? Kasano nga istar nga ibagbagam mo? Istar mat nga sticker day taado nga insendakan ka. Saan mat apod no nga istar? Ha? Ipod no nga istar. Kastoy ne. Kita am day toy. Kasla kumakin ni kumari bitang. Example niya. Oh, daytoy ne. Martial law, sent 10 stars. Oh, kasta. Oh, kita am day ta star mo kat pasig nga sticker. Ha? Ma-withdraw nga ro day ta. Anya? Saan ang nagkurri ti kinasirib mo, Manang Rita? Ha? Ti kunam, saan ka mamati iti imbaga ni Manang Mayan kan ka? Hoy, pudno day jay. Kasano ang ma-withdraw day ta star nga sticker? Kwa? Ay na, saan to pa na-monetize day ta account mo? Kasano kung maamasendan iti star ngay? Ay na Manang Rita, use your head. Anya? Kabayatan kung mati pa nagre-reels mo, inggidan mo tinag-work. Sana kit akas ta nga impamay sa matan tinangnamnama iti stars. Kwa? Ano ba yan? Go home na. Ang mga numatayak itirlakan ka. O anya, mababayin ka kaday kadagiti tattao, bakal? Sardingan nakman si Karuel. Ang mga mailipak kung ka na ito yung cellphone ka. Alay, ilipak mo kanya, tapno awanin ti usaram nga agrels. Jak kayatan ti agrels. Jak kayatan na agpus iti anyaman iti Facebook. Nay, apay ngay, gaputan no upay kan. Sardingan nakpunak na Oho, adaya mga mintigas ta. Saan nga agtrabaho? Tamang namnamalatan iti isinda nga star. Anya nga ita, napurnada. Imbis nga star, sticker matinaurnong mo, danga. Anya laki din na ya. Di nakpagpungtutan na Sumardan kan, no di mo kahit makakita iti star no tungpaan ka. Anya, star nga lati ay so. Nay, si kamot gayam Rita. Itaman pa'y arimwar ka. Kunak man no ijay kalatan o nagtibalay yung agpupupaw. Ha? Kwa, nana? Apay, anya ti gagaram. Kwa, kinapudno na mababainak, nana. Naskan nga aramidak. Anyat kayat mo asawang. Numabalin ko makitang danak man ija ayan na pidang. Amakipuros, no awan pa'y tinaalada kasukat ko. Ha? Anya? Kunak man no dimon kayat ti makitangdan, tadakdakkel ti sweldom iti reels mo, nga panpanakkel mo iti kastaunay. Saan, nana? Saan apudno day jay? Saan mo't gayam apudno nga star jay na awat ko? Sticker laang mo't gayam. Anya? Nang namnama akla iti awan. Ay, namukla kumakas jay gayam. Intultuloy ko la kuman tinagtrabaho. Sa anak la kuman anang namnama iti star. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki Din! Anya Laki Din! Rining! Ada ka man iti bangkag mo? Wen amare, agpurpurusak iti bunga tinateng nga ilako. Agmalmalam ka dita nakabilag. Ay nasapay nakabudpud iti padawan. Adamot kalugong ko. Ibagam ngamin kanila kay mo at tulungan na ka. Adamanen ijay amakiin-inom kadagiti barkada na. Ay, umay ka. Makiistorya ka kada kami ije kantina. Ay na mare, inton maminsan laangan. Ay na di kanto pa'y umay. Tunggal lumabas ka. Adalat ta susuon mo a basket. Lakok dagijay mare. No addala ko mawayak, umayak mat makiin ni istorya kada kayo Nakita yun ni Trining alam mabas iti kalsada na napasita. Ay na nakasusuon mo't iti labba, mapansamanen agi sursur iti nateng alako na. Ay!
nagdadakkel lagi ti rangyad ti mukod na. Nagpupuskol laki din ay ti rangyad dayja tao. Kasano asaan nga agrangyad? Kat agmalmalam ngamin ijay bangkag. Dinsama ngamin tultulungan nila kay na. Kano agwarwaras ti damag dito lugar tayo nga ada kano babae nila kay na. Kayat mo asawan. Insukat nan ni Trinay. Ay, Wan! Sino nga himot ngamin ti makaanos ang makidin na kini training? Bakit ang langaro din ti langanan? Saan pa yung agbugbog ko iti saka na? Ay, si Kamag. Aywan gayam sa dinungay ti papanam. Siyempre, mapanak iti parlor ko. Kaya nagpalinis ak tumatil na karigay ti kakadwak a baklos. Ay na, jak kaya takarangrang yan ti sakak si ka, nana. Nagtyosi kaya akitain. Lito na kay, malamin. Ay, di na man nararakupan na kasta si ka, Trining. Oh, Malamin na nga ron. una yan, nagkirasang laki di mo day tadapan mo na ya. Di man isagid-sagid dito yung sakak takas laak maliliha. Sila pangasaan, oh. Ay, sus. Apay ngay, tanagpaigid ka mo dun. Arakupan ka laong. Ay, ijaya kong sala sa maturog, oh. Ado tilamok ijang. Ay, uray. Ano usak ijayain, oh. Kaysa di maliliha ti sakak. Nakaw. Natang! Gumatang kayo iti natang! Natang! Gumatang kayon iti utongken parya anakok. Kapuros dagitoy. Natang! Trining, aglaklako ka pa ilagayam iti natin dito palengke. Ay nawon mare. Isupay ati malakwak. Tani pa nagbabayad manen iti tuition dagiti kolehiyo nga anak ko. Ay na, nagagat ka unay. Malaksi, tagisosor ka iti natin kat aglako ka pa dito palengke. Kat, anyangay nga rod. Awan mat sabali anam na maek no saan asyak laeng. Ningay lakay mo nga min. Bay amon day jay. Apay, pudno ay ati damag ko. Anya ti damag mo. Ada ka nung babain na. Yung palagip mo pa ilaang matmare. Ay! Diyak lang nga rod pampanunutan. Ay! Sorry. Ala sige, panawan kang taaglako ka pa itinateng. Sige nga rod mare. Natang! Gumatang kayo itinatang! Anay ko, una yan ay asakit isikat ko. Anay, lito lang kay. Ilutang man da ito'y sikat ko. Ay, ada pa panak, oh. Papa namanan aya. Di kamot lang matataon dito'y balay. Nabambanugak ang naglako iti palengke. Siyak pa'y laang matagluto iti pangrabyan tayo. Sana ka mga rabi dito'y balay. Bakay. Tapay man ang. Diyak nga rog kayat. Tapayaya. Ay, uray da ito'y dapan tisakak anarangrang yan. Nagsakit. Sapay diyak maawatan no nagatalwan no nasakit. Inakaw. Makamukan dito'y balay. Apay ngay anak ko, ay palubos mo ngagmay sa ka ngagtrabaho dito bangkagyaw. Ayan nila kay mo. Amuyo lang arudan asadot jay asawak tatang. Ay, saan ka mo't nga rin matulungan at tadyak ka ba ilanan tiyag bangkag? Ay natatang, saanin ang masapol at tulungan dak? Kabailak ti manangdan iti kadwak nga agbangkag. Ay, madimet ano si kang amin tiyag trabaho. Ado, dagiti mayat amatangdanan, tatang. Kumusta nga dagiti anak mo nga agis eskwela? Napasnek da nga agadal, tatang. Iso nga rod nga aggagetak nga agtrabaho. Tapno makalpas da iti panagadal da. Ay, katuan Ay, suntok ti mangipaikan kay ti agnanayo na swerte iti panagbiag mo training. Iso nga nanusam idapagadalan. Nay, naggapukan sa manen ang nagpa-foots pa, bakla. Ay, wen, nagpapukisakpay nga min. Sumot lagayam nga danadlaw ko abarukan ka.
Bagay ko matla to'y barong hairstyle ko. Ay katun bagay mo. At dayamat saan mo bagay. Ay na, jakla kaya't atulada ni training. Adi na amo nga si kaswan ti bagbagi na. Agtal na ka. Ha? Demon istoryaan ta iso day ta sumungan. Ay no? Ay, adamanan suso na alaba. Ken adan sa paigigpilan na nakasupot. Ay mabit laang. Damagak man no anya day taawit na. Trinay! Anya dagi taawit mo. Natangdag ito'y nana. Ilakok ijay ili. Kat, day tangay igigpilam nakasupot. Bulong ti parya da ito'y nana. Ilakok matlaang. Ay, kitanti dapan na. Ay na nagdadaktal ti rangyad na. Wan nga raod, saan nga ta nasakit dagita? Ay sige, labsan kayo pa'y dito'y nanapasing. Kan Marilita. Ay sige, tapno makalako ka. Ay. Nangignan sa mati imbagak nana. Ken nagkapsut mati pa nangyara sa asko. Man ano kumanga ino nangig na. Pudno ma. Ay na, agsuswerte ak atalaga. Naibos manen adagos dagiti lakok anatang. Masapa ak tumanen amapan agpuros itibunga dagiti nateng amulak inton biga. Agurayak laang dito paradaan iti pagluganak ajip nga agawid. Ay na, kaya't ko kumamat ti gumatang iti baro at chinelas ko. Nga, sana? Igatang tulaang dagiti anak ko iti libro na, kan pagbayad da iti boarding house. Ni matlakay ko da iti mangmangan iti nangina restaurant. At kasangsango na babae. Ay, aguray ka man ta si putak ida. Ay, aglemengak dito poste ti kuryente. Tapno sa andak makita. Ay na, agsinsinubo da iti babae akadwana. Ay, mapankon sa ida sugudanan. Inak ipungot-pungot day tagaranggan diyang babae. Tatang, nakitak ti asawa kadwana ti babae na. Agsinsinubo da iti restaurant. Sangitampay lang. Namin na daw nakastati na ramid na. May kamano na babae na na ita. Kas kalag dadamok. Kuna namat ngamin ide, ngay sardang nantag babae. Aglaklakayo na babae ro ti asawam. Di kan magnamnamang agbalew. Ginargari siguro day ti babae. Imbag at nalapdak tirik na. Impungot-pungot ko kumakat. Anya ko mati maghanap mo may pungot-pungot mo. Ay, sakad mo hindi ti panaghanal na giti anak mo tapno makalpas na. Mayam nga, agumati asawang nga babae. Apay, papanam na napasing. Mapanak man makitang dan kinitrineng. Agburas kami iti bunga ti mula na anateng. Nasa papay. O may kakidi dito'y tagis istorya tapay. Ay sus, kababain mo't akin ni Trineng numaladawak ama pa nagtrabaho. Mano aya iti itang dan na kada kayo? 350. Libre ti kanun kan merienda. 350 laeng? Kunak no limagasot? Ay sus, imbag lang nga igatang iti bagas. Ay no siya, dumawatak iti boyfriend ko nga da iti abroad. Wala akong problema sa bagas-bagas na yan. Bastante ang pera ko yun, no? Imbag nga rod kun katananam ay ti biyagmaw. Da kami nga'y, kasapulan ngagtrabaho kamay, tapno agbyag kamay. Nay, kaslamot limlim tagdagita matam trineng. Ay, kwanana, napuyatak ngamin idirabi Apay, pakapuy-puyatam ay. Ay, kwa, awan matkit dinana. Apay ngay nga agluwa kamutan. Kwanana, ningamin lakay ko. Ay, wan amukon. Nilakay mau at damanan sa bali a babae na. Kasano nga amuyo, nana?
Ay na, amin ang mapaspasamak dito'y lugar tayaw. Awan ti mailumang. Kasla asok nga gwaras. Kanayon nakmatlatan aluklok ko ni Orlan. Di la mauman nga agbababae. Ay na, no siyakla ang maisa trineng. Diyak maanusan ti kasta nga asawa. Addan sa aminon kan kwada. Babairaw, sadaw, manugal pay. Lumabasak pay, tata. Ay, Juan! Ay, asino ka itayon? Ay na, nalipatan dakon. Siyak adi ni Lito. Ay, Stilita. Ti kumari ni Trining. Ay, siya kagayam da ita. Ayan ni Trining, tata. Napanayin tuludan dagiti anak na iti abastuda. Iso siyak pa'y lang ti pinagbantay na dito balay da. Apay, agpapaadal pa'y la. Anusan na pagadalan dagiti anak na Ay na, nagrigat ti agpaadal ita apanawan. Ay, pangasawaan na kiti dagiti anak na numabalinan. Tapno adamang pakan kadakwada. Tapno saan da marigatan. Trining, papanamanin, dumagas ka pa dito yung kantina at ag-istorya tayo. Ay na, jak masango. Ado ti aramida. Trabaho kala at trabaho, agpapabak ng kaunay. Agpapaadalak ngamin. Ay na, bayamo na kita anak mo. Ibagam nga mga asawa dakit di. Kastama dagiti teenager dito lugar tayo. Di da pala nalpas iti panagadalda ng asawa dan. O, di saan yun na problema ang naganak dagiti kanin daw, no anya pa dita. Isakad ko ti panagadalda, tanaanos da nga agadal. Marigrigatan kamot nga rod. Kita man, kas kalagtaw-tawan iti 61.3. Ay na, agan ano sak, mare. Isardang mo ti agpa-eskwela. Na tuladan na ka-sexy. Mapantag paparlor, Tapno makabiro ka iti pangisukatam kanila kay mo. Insukat na kang arodan di isukat mo matan. Jak sa kayatan ti lumabas di ta kantina, nana. Nay, tapay. Siyak matlat na nakanayon ti pag-istoryaan da. Ay katbaybay amlat ta ida. Daytoy langak ngamin ti pag-aangawan da. Bakit ak kanuuna yan nakitaan? Nilita ka nga may ti mahilig nga aguyaw. Naimbagkan kwa na Tanapintas lata ti adda pa nagbiag na. Gaputa adda boyfriend na ijay abroad. Kat di na masapod ti agtrabaho. Iso aday tala makichis-chis Mr. Aramiden na. Wangarod na. Imbagkan kwa na tamayat ti biag na. Ala, bayam kit di. Tainton agkita kamay, bagbaga akman. Saan na? Baybay-an yun. Wan bagbagaak, tasardangan na kan nga uy-uyawan. Masapol abagbagaan, tapno amuna tibidot na. Nanapasita, kanayon ka man dita balay darang yan? Ay na, sumardang kakit din amang uy-uyaw kan kwa na. Ne, apa isakit mo? Saan mat? Ngam kaasi, isulatan ti pagtutungtungan niyo. Ay na, pudno mat amin nga ibagbagami maipapankan kwa na. Wen, pudno no pudno. Ngam di yun la makita mo ti ado arigat na. Naynayunan nyo laeng no kasta nga uyawin nyo. Ay na, ibagayo kiti tagbugo iti saka na. Iso na ti dapan na iji nakirsang abato iji karayan. Tapno maika di nagdadakil arangyad na. Ano ba yan? Anya lakit din. Nauyaw kayo launay. Pudnaw, uyawak mo't idi ni training. Ngam nakaamirisak. Iso nga ita, saan kon nga uyawan? Naimbangal daw mo, nanapasita. Nay, kasla mabigbig ka. Ha? Saan laki din na may bigbeg, nana?
Laglagi pek nga road no asino ka. Ay, siyak ni Orlan. Di asawa ni Trini nga karuba yan. Ay wun gayam si ka ni Orlan. Ay pasensya kan. Talaga asaan ka ang nabigbig. Malaw mo nagkaabaraw. Ay, saanin nana. Umay ko lang ko mabisitahan ni Trini. Ang awam mutin di sigo da balay mi dito. Nakarurot mutin dito nakatakdaran ni ti balay mi. Apay, di mo pa'y amaw. Ha? Ti anya, nana? Nabayagan nga wanda ditoy. Inalan dagiti anak na. Ha? Kasta ka day? Eh, manumag ngamin atawanin na sa anak ka nag-away. Wan nga raw, katnay kimutong kapayan iti kastaunay. Kabarbarbas kapayan. Apay, anya tinapasamakan ka, Orlan. Ay, awan, nana? Nayaw awanak, iti dalang ka. Naperdi, iti biyag ko, iti bisyaw, kun babae. Ay, kunakun ka. Sa dino ngay nga, tanti makaranda trinay, nana. Ay na, dakkel ti balay da dita subdivision ni Jayle. Inalan dagiti anak na, tagmay may samot dito. Kan saan damutan na palubusan nga aglako-lakaw, tapuro damutan profesional. Anak mi dagi jay nana. Jakla nagbalin a responsable nga makadakwada. Kano doktor jay inauna nga anak yaw. Ha? Engineer mo jay may kadwa. Ay, una yan. Ka-nurse mo jay burida. Ay na, nagmayat itan tibiyagda nga giina. Agpasya-pasyar langan tar aramidan ni Trineng. Isugayam day tanti balay da training. Nagdakal. Oh, nakita mo. Kunak tumot ka, dakkel ti balay da. Ayan nga ni training ita. Kasangsangput dan sa naggapo ijay Spain. Nagpasyar da ijay. Aro? Nagmayat ibiyag da. Nagnamayan. Oray pa'y siguro inaldaw nga agpaputs pa. Mabalin lata. Ay na. Siyak ti malas ti biyag na. Nadisgrasya ti boyfriend ko ija abroad. Ket, ijayan api musay. Ay, day tangarod, taditay ammo ti gasat tayaw. Anyamatan. Bakli talang arodan ti tao. Kastoy pa ilang tinagbalinagasat ko. Ay na, agkakana ti problema tayo iti biyag. Ay, mbala gawid tan. Impakitaklaan ka, day tabalay da Trineng. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Anya Laki din! Madama ti klasik, apay ayang awag ka nga awag. Manang, nabasam ka di text ko kun ka. Awan tinabasak, jak masango ti agbasa-basa iti text. At da imbagak igay text ko, manang. Ibagamon, tani, madama ti exam mi. Kunak igay text ko, nga umayak aglaba ti bado yo. O may kaaglaba kat amumat nga adda washing machine mi nga automatic. Sige mutin amanang, awan igatang ko itigatas ni Mimi. Anya, awan igatang mo. Anya nga'y aramidan nila kay mo. Awan manang. Anya nga awan, dandanikan aganak. Saan nga agtrabaho, jay asawam? Basta umayak manang. Umayak aglaba inton bigat. Isaganam dagiti lalabaan, talabaak ame. Anya? Anya ti kunam, labaan ni Lina dagiti murengya. Wen kanuna nang, imawag kanya kabayatan ti panangisurok. Ket no nagado ti miskul na, kasapulan na siguro at talaga ti kwarta. Aday ta, nag-text manen. Mabiit lang ang tabasaag ti text na. Ay, kaasimot dayjay akabsat mo, anak ko. Ay nananang, awan ka no ti bagasda. Unay mo't day ta pa nagbiagdan. Anya laangan nga iter aramidan di asawa na. Day tama ti sinaludsod ko kankwana. Kahit saan ngagtrab-trabaho, awan nga taa. Kano nagbabasit dagiti duang anak da. Aganak tupay ni Lina. Kasanuntun nga iti panagbiag da.
Ay, ala, replyak man laangan. Ibagak nga umay aglabain ton bigat, tanayunak jay tangdan na. Ala, ibagam nga umay to ijay balay, tamang tedak iti bagas nga isa ang da. Unay ket apa nagbiag daytan. Usaram day ta washing machine. Apay ngay nga aggal-gal-gal ka dita. Amangan no di naktangdanan, no usarak day ti washing machine manang. Ay na, ipisok mo amin ng dita washing machine. Taumay ka dito'y kusina, tamangan ta. Adda cake dito'y. Adda spaghetti. Balkutom latan amanang, tapasarabok to kadagiti anak ko. Ay, nakakaasila una yun ay ati panagbiag mo. Umay ka pa'y makilablaban. Awan kwartami manang. Ibaon mo nga min anila kay mo ngagtrabaho. Ni manang mutan, agungat manan. Marurudak nga min, tabaybayan na kayon sa mutan nga agina. Agbirok pa'y laang ay ti trabaho na. Kat, kaanon to ang makabirok? Nagado ti pagtrabahuan dita. Ibaon mo ang mapanagkonstruksyon, wano ag karpintero. Nagado ti agkasapulan iti karpintero dita. Nasakit ka no ti bukot na no ag construction. Ay kat mapan ag karpintero Di na kanumot amo tag karpintero. Mekaniko nga'y, amo na tagtarimaan iti lugan. Di nantupay amo tag maniha. Day tantukik din ag tarimaan. Kat kasano ngayon ti panagbiagyaw, no awan lakit din ti amo nang aramidan di asawam. Nanang, adda. Nasaya at tadimagas ka, anak ko. Umay ko alaan di bagas nga imbaga ni manang itad na kanya. Ala, umunag ka pa'y muta, tagmerienda ka. Agap apura ka man na pumanaw. Sige, agawid ako nanang. Tani agluto akpay iti pangrabyan may. Di gusak pa'y dagiti ubeng. Anya nga itar aramidin nila kay Mau. No saan na maaramid dagita. Kat awan sa mo trabaho na. Nilakay ko man ang tinalagip yaw. Katanya ngay nga raud. Anya ti Serbina nagasawa kayaw. No saan na ka matulungan. Tultulungan nakmat. Kano ka nga aganak? Talo abulan pa'y. At daurnong yaw. Awan nga rod nanang. Ay na, kasanungay ita. Ibaon mo ang agtrabaho di asawam. Uy, nanang, ibagak. Sige, irwaryo nga rodin ajay bagas, tagawid agaw. Jay merinda, isupot yumutan. Tapasarabok to kadagiti anak ko. Darasan mo ti agluto tamabisina kon. Mabit lang Tanay sumakdo ak pa iti pagdigos dagiti ubeng. Sika kumamatan at agluto. Awan mat aramida. Agluto ka ki din. Itaya pa mabisin. Nagadua sa umon. Anay ko. Anay. Apay nga gan anay ka? Agsikal matantoy dyan ko. Oho, saan ka pa nga ganak? Pambar mula dayta. Ingkagluto! Nakitak ni Lina, mapan ka no agpa-check up. Ay na, agmay-may saan na pan nagpa-check up. Di man la kinuyog jay sadot nga asawa na. Anya kati pa nagsasaumon asadot mo tay? Talaga mo't asadot. Masikog jay asawa na. Isupay lang tagbirok itilamutan na. Ne, kunak man no agtrabaho ni Jack iti construction. Di na kaya tamasadot. Unay mo tan. Ket no talon ton ti anak da. Isu nga ruday ta itakat. No kaano adumakdakkel ti pamilyada. Isumat ti panagbalin na asadot. Nanggiyo mo sin simangan. Dinigwan na karnet baka ko naman. Kay gupo ka man ti di ko. Jack, Di naman disturbo namang man, siga? unay kamatan. Naibos mo di sa nga kaldero nga inapoy. Di ka pa'y napsaw. Sigan to mga minto nagbasit tinlutom. Saan kami pa'y anangan ka dagiti ubeng? Di agluto kan tumanan. Kasta una yung tilingat mo.
Punasamot aday talingat mo. Agtad-tad-tadan. Ay, punasan man kayo di bakat. Naglayang kamutan. Ha? Inibus mo lang arudan timakan. Pagpunasan nakpay itilingat mo. Naggasang. Nagmet, tigasang ti sili. Sili man pa'y bakat. Payawat mo amin. Anya kalakit din. Bakit? Inton bigat, kasti man ng tisidan, ah? Inutang ko lang day takarni ti baka. Makabulan ko abayadan. Mayat ti karne ti baka sidan kay. Kalpasan namangan. Agilad na taong agmalmalam. Hapaw, mayat abiyag. Si kansama ti bagbagada. Amanugang asala agling at numangan. Ha? Nagrega lakit din ayate agora iti tricycle pagluganan nga agudong. Ay nakaslasan kamot anairwam. Nagtrabahon tumat ngamin nila kay ko. Itulod na ta ko maijay tiyendaan nanang. Aday tan jet tricycle para umaw. Para! Sa dino ti papanan yaw. Ijay tiyendaan, tata. Ijay man purok sa ice. Anya purok sa is. Kunak amapantapay bisitaan ni Lina. Mailiwak ka dagiti apukaw. Mapanta makitsenda nanang. Nakaigam ta iti basket. Mapanta bisitaan ni Lina. Takitaan taman no anya aramidin nila kay na ije balayda. Malaintan anak kaw. Ay na, ni nanang atalaga. Tila pampanunutan na. Agin inayad ta, tapno saan data makita. Siripon ta dito'y ridaw da. Nuan niya ti mapaspasamak di taunag ti pagtaengan da. Masapol nga isekreto tapay. Ay katun na. Nuam mo ni Jack nga umayta. Di aging gagagat taon. Sige man laangan. Sikat ti umuna nga agsirip dito'y ridaw da. Imbagkit di taad dadakkel nga abot dito'y ridaw da. Siyak ti umuna nga agsirip di ta ridaw da. Oh, anya nga'y tinakitam nanang. Kunakun ka, nakailad laeng ni Jack nga agbuybuya ititibay. Anya nga'y tararamidan ni Lina. Na, awan mo't di taon nagtibalay da ni Lina. Ay sus, agsangitan dagiti apukaw. Mabisinda siguro na. Aday mawag kini Jack. Na, sinong batan na? Siyak man timang sirip. Ay sus, addan samot babae ti luko amanugang ka. Ay nananang tilay bagbagamot. Siripom ngamin nan kita agman. Addan sang agpaiso. Ay na, kasta unay tiragsak na. Kastalatan ti aramidan na ngayon daw. Nakauldag laeng agbuybuya iti TV. Wan manang. Di na pa'y maasikaso nga awiran mat dagiti anak yo. Sadot nga ron. Kat kasano ka nga eh. Anya kasano. Awan manan ati isa ang minton madamdama. Mapanak manan umutang di ta kaaruba mi a kantina. Nakababain una yun anak ko. Utang ka lang nga utang. Anya ngay nga rod nanang. Awan mo't kukwartame. Adda babae day ta asawam, Lina. Di mo mo't ibagati kas na amanang. Kat no masikugak. Day tangarod kat. Masikog ka. Naynayunan na kan. Awan lang aruden trabaho na. Agbabae pa'y. Ay namanang. Anya lakit din tigasat ka. Itad mun aje panyum di ta tapagpunas na itiluan na. Oh. Adto'y titisyo. Nagsakit ti bukot ko, aglablabay di likod ti balay me. Apay asikapay lang amin ti aglaba. Nilakay mo nga eh. Umawawatak itilaba ka manang. Tapno at day gatang may tikanan me. Ay una yun anak kaw. Kitain nyo man. Nasugat-sugat ti imak gapoy ti kalalabak. Jakmat kaya't ti dumawat akanayon kada kayo. Gaputa. Tanya. Tama ba inak kada kayo kininanang? Malahos to daytan.
Pagtungtungtungan mi kinimanang mo, no kasanuda ka matulungan. Ay na, no nag-eskwela ka kumaidi, profesor ka kumamot itan akas kanya. Agbababawi ak nga ron manang. No maisublik lang ko matinapalabas. Lakay, umay naktuman alaan inton madamdamay jay eskwelaan. Adda pa panam? Mapan kuman bayadan jay health insurance ni Lina. Tani, dandani aganakan. Anya? Sikat agbayad? Sus, naglaing mo tandya asawa na. Ay na, awan ti mauray mo iti kasya tao. Nasken ama obligang agtrabaho. Hay, jakman amukin ni Lina. No apay abaybayan nang agsadot-sadot di asawa na. No nalaing apumutot, kasjay kumamot ti kinalaing nang agbirok. Anya lakit din ti kasta aklase ti tao. Naggrocery akaw na nakaw. May sakaban abagas ti ginatangkaw para kada kayo kadagiti apukaw. Na, apay nga'y tagsangit ka manon. Mababainak ngamin kada kayo kinimanang nanang. San aron bang aramidin nyo kanyak daytoy? Tadan bukod ko a pamilya, kan maysa. Bakit kayo nanang? Rumbang ko mga usaram ti kwartam. Enjoy ti panag-retire mo. Ay, kadakal mo ti retirement, pay kas maestra iday. Sinurot ko lang kuman idi ti balakad mo nga gadalak nanang. Nakitarayak tumat ngamin kin ni Jack. Impagarup ko responsable nga asawa. Saan matgayam? Ita agbababawi ako. Dayta ti resibo jay binayadak nga health insurance mo. Ay na, agyaman akmanang ko. Kat, anya ti planom ita? No makaanakak, ituloy ko at ag-eskwela. Idi pay lang nga ibagbagak dayta ken ka. Ngam di nakmat ngamin patpat yan. Agbalinak tumot akas ken ka manang. An-anusak nga ilupas ti panagadal ko para kadagiti anak ko. Kunak man no ibagam aparakin ni Jack, tamakaungetak ka talaga. Awan ti masakbayam iti day tamanugang asadot. Lina! Lina! Agluto kan, tamabisin akon. Agluto ka iti kanam. Huh? Nagdakkelan tabagim. Nakailad ka lang dita. Naa, apay akas na ti managsasaom. Kaya't mo ta isukat ka. Adu di ta ti babae amang kamkamat kanya. Di sukat naklang. Anya? Uray pa'y mano. Apay, tikunam, sangitan ka. Ay saanan, Jack? Nalpasan ang nagbalinak amartir kan ka. Kumanaw ka no kayat mo. Agbiag kami nga agina. Uray awan ka. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.